Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar aziz bái ókkol? Te aijja uggwá dhoóñr uggwá Israelor uggwá dalal dóri aní onorár sámottún. E Israelor dalale ki hoitó saádde onorá ekkiri gorí fúnon, añí bicí hotá no hoiyúm. Ítar bicí hotá onorá no fúnaiyúm, ekkiri sára fúniyum de. Híyanottún onorá fottí zone buzí faribá íte hoto boro uggwá Israelor dalal. Aijja ene 2-3 dinor, mani, añí video banaile manúic fole zagói. Foila cúrur mazé. Toi mor bái, ítar ekkiri sára hotá tuñí onorá buzí faijjó. Íte uggwá dhoóñr Israelor dalal. Íte Israelor dalal ónor fore añára fura Ruáingar ijjot loine social media mazé kéla hádde. Ar zibá niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army asé, ítarar ijjot loine íte social media mazé ki gorédde? Kéla hádde. Buijjó né? Onoráre hoitó saidde, onorá zeddúr faro héddur video inore share goró, zeddúr faro héddur, zattún zeddúr hók asé, hé hók inore ki gorí táko onorá tulí dóro. Endilla dalal in zodi añára duniya thík gorí no fari de óile honódin añára Arkan no faiyúm. Dalal in añárattú thík gorá foribó. Voice-or maiddome di buzái fari, otóba ze honó system loi endilla dalal in añárattú ki gorá foribó? Thík gorá foribó. Íte ki ki hoitó sar, añára fura 40 lak Ruáingar loi refugee camp-ot así de loi íte thatta mari moza maredde. Video banadde íte Malaysiar mazé asé de bóle bicí dhoóñr bebsa goré de, kura farangor mazé sóori goré de, yián tar dhoóñr bebsa ói giyé goi. Ar aite Arkanor mazé tákite dhoóñr ki bahaduri ham goijjíl, maincór hala isar guzattu sur gorí sur gorí mas besi faijjé de, yián tar dhoóñr ki ói giyé goi, bahaduri ói giyé goi. Buijjó né mor bái ókkol? Toi ar tui ze 40 Ruáingar loi ki gorór, e mozlum Ruáinga loi tui ze moza mariyóre video ókkol banor, tui hás gorí Bormar hálot tani ki gorí báfi sas na? E Ruáingare maribálla buli hoó, ARSA re maribálla buli hoó, Bormar hókumote Arkanor mazé Mogor maiyafuain morotfuain 10 bosóijja, 12 bosóijja no sai Bormar hókumotot gólai félaiye. Lastottún Allaye zaráre gólaiye, tará diyé né, haré mara baiye, Mog inor diyé né, e Bormare mara baiye. Toi tui yó ehón ze koum ín loi zulum háiya koum ín loi tui ki gorór? Moza mariyéne tiañ hamaibálla só social media ttún, tui hín bondó gor. Tui ki ARSA r giya activist niki? Tui Ruáingar activist? Tui kiyólla Ruáingar nam dóri video banodde? Tui ARSA r name kiyólla video banodde tui? Ói Rofikke, tui kiyólla banodde hoóidde? Toré ARSA ye permission diyé, toré Ruáingaye permission diyé?